Við erum að halda námskeið í aðferð rótagreiningar við rannsókn á sjúklingaatvikum. Það eru námskeiðshaldara frá Bretlandi sem við höfum áður starfað með. Þetta í raun og veru skipulega rannsóknarferill sem að skoðar mál í mjög víðtæku samhengi, ekki bara persónur og leikendur, heldur einnig umhverfi og aðstæður og kerfin sem að fólk að starfa í. What we're teaching is the best practice in investigation for learning. And we've taken this from lots of other places, lots of other countries, lots of other industries. And internationally, across industry now, we're all coming to the same conclusion on the best way to do investigation. And we all pretty much teach the same way. Yeah. Skilja betur orsök og eðli þessara atvika, finna villur í þeim kerfum sem að við erum að vinna í og hjálpa okkur þar með að koma á umbótum sem að duga. The core of this method is to get to the root cause. It's a little bit like diagnosis. If you treat the symptoms and not the cause, you won't take the problem away. Whereas if you can get to the cause of the problem and treat that, then you're more likely to stop it happening again. Þetta mjög gott námskeið. Ég mjög ánægð að fá að vera að taka þátt í því. Þetta mjög færi leiðbeinendur, sennilega þeir færust á þessu sviði myndi ég gera ráð fyrir. Og sömuleiðis eru þetta félagarnir sem hérna með, mjög fjölbreyttur hópur sem að komast inn í þessa aðferðafræði og það mjög mikilvægt fyrir Landspítalann að hafa sem flesta og úr sem flestum greinum spítalans. Menn séu opnari til þess að ræða þetta og benda á bæði að gera sér grein fyrir að hér hafi orðið alvarlegt atvik og viðurkenna að það hafi orðið atvik og eins að horfa á tilvik þar sem að alvarlegir hlutir hefðu geta gerst. Þetta þriðja námskeið sem við höldum og erum þá búin að þjálfa upp 60 manns alls í þessari aðferðafræði. Þetta afar mikilvægt fyrir okkur öll. Það fjölbreyttur hópur starfsmanna sem hérna að læra þessa aðferðafræði og ég myndi segja að hún einn af stærstu þáttunum í öryggisvegferðinni. Það það að við höfum tækifæri, tólin og mannskapinn til að fara nákvæmlega og örugglega í gegnum þau atvik sem því miður verða hjá okkur og það mikilvægast þátturinn í öryggisvegferðinni þetta að vera opin, gegnsær og fara í gegnum þau vandlega saman og á skipulegan hátt eins og þetta námskeið byggir upp fyrir okkur öll. Við erum að fikra okkur í áttina að auknu gegnsæi og meira svona hreinskilni hvað varðar starfsemina og það sem að gengur á í henni.